Самсон Ҷанба раԥхьаӡатәи аԥсуа драма «Амҳаџьырқәа» аԥиҵеит 1920 шықәса азы. Ашәҟәыҩҩы ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны абар ҩышықәсоуп ақәгыларақәа рсезон аадыртуеижьҭеи «Амҳаџьырқәа» ала. Актқәала ишьақәгылоу ари аспектакль алагоит анцәа адгьылқәа анеишоз Аԥсынтәыла аԥсуаа ишрыԥсадгьылхаз алегенда ала. Апиесаҟны иаарԥшуп Кавказ азеижәтәи ашәышықәса алагамҭаз. Усҟан, зегьы ишаадыруа еиԥш, аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуаа рыԥсадгьыл иахцаны, Ҭырқәтәылаҟа амҳаџьырра идәықәҵан. Ари аамҭа, хымԥада, Аԥсны аҭоурых аҟны даҟьа еиқәаҵәаны ианхалеит. Ҳара ҳазегьы ҳаршьып. Иҟалап, ҳара ҳазегьы ҳандырҵәаргьы, ҳазегьы акоуп. Уҽеиқәгылап. Иҿыцу абиԥара. Ҳара ҳаасҭа иҟәышу. Ҳара ҳаасҭа ҳхала ихәыцуа. Ақәыргыламҭа арежиссиор Алхас Шамба игәаанагарала, аспектакль «Амҳаџьырқәа» рҟны иаарԥшу апроблема актуалра амоуп ҳазҭагылоу аамҭазгьы. Иахьатәи ҳаамҭа хәыҷык еигәныҩуеит усҟантәи аамҭеи. Излеигәныҩуагьы убриоуп, усҟан ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи ирҭагылан. Иахьагьы аиааира шаҳгазгьы, хатә ҳәынҭқарраны ҳшыҟоугьы, убри аҩыза ашәарҭара ҳҭагылоуп ҳәа ҳара ҳгәаанагара ыҟоуп. Избан акәзар, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳшыҟоу ҳалыҵҭар алшоит. Егьырҭ ажәларқәа ҳара ҳаасҭа еиҳау хыԥхьаӡарала ҳрылаҵҭоит. Нас уаҵәы ҳахьӡ мацара аанхозар акәхап, аха ҳара ҳҟалаӡом. Убри ҟамларц азы ҽанызаарак аҳасабала сыздыруам ихынӡаҳалшаз, аха убри аҩыза агәҭакы ҳаман. «Амҳаџьырқәа» ари баша қәыргыламҭам. Сааҭк инеиҳаны ицо апиеса ахәаԥшҩы дианагоит 1864-тәи ашықәсқәа рахь. Актиорцәа рҟазара иабзоураны ахәаԥшҩы игәаҵаҟынӡа инагоуп аԥсуа жәлар ирхыргаз агәырҩа, шаҟа рыцҳарыла рыԥсадгьыл иахыгаз, атәым жәҩан аҵаҟа инхар акәхеит рыԥсадгьыл иазхьаауа. Ҳандан Папԥҳа амҳаџьырқәа дырхылҵшьҭроуп. Абар, хышықәсоуп лара лыԥсадгьыл ахь дхынҳәижьҭеи. Ҳандан илҳәеит лҩызцәеи лареи рылаӷырӡқәа шрызнымкылоз. Раԥхьаӡа иахәаԥшуаз зегьы аҵәуара иакит ҳәа сауп. Нас ари изхызгаз ҳауп азыҳәаны, ҳзыҳәаны ӡак амоуп. Ҳабдуцәа ирхыргаз, ҳәарада, ихьанҭоуп. Уаха иаҳбазгьы иара ахаҭоуп. Аха сара сгәанала исҳәарц исҭаху, ушьҭа иаҳхаҳгаз арыцҳарақәа изегьы иаҳхашҭны, ушьҭа модерн адунеи иаҳнаҭо абзиарақәа ҳхы иалархәаны ҳаԥсҭазаара иаҳрыԥшӡароуп шьҭа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны «Амҳаџьырқәа» раԥхьаӡа акәны иқәыргылан 1928 шықәсазы. Хымԥада, ари аспектакль иреиӷьӡоу, аҵак ду змоу атеатр ақәыргыламҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсуа театр агәҭакқәа рацәоуп. Иаарласны иқәдыргылараны иҟоуп аспектакль ҿыцқәа ҩба. Насгьы, ишытрадициа бзиахаз еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсуа драматә театр ахәыҷқәа рзы иазнархиоит алакә ҿыцқәа. Наала Қаҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.